Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Dia 14 di april ta tuma lugar sorteo pa futbol den Weganan Olimpico den Stadion Maracana. E team masculino cu a clasifica ta Argelia, Nigeria, Irak, Japon, Sur Korea, Alemania, Dinamarca, Portugal, Suecia, Honduras, Mexico, Fiji, Argentina y Brasil. Falta un pais cu e posibilidad pa clasifica. Por ta Colombia of Merca. Nan ta hunga mañan na Barranquilla y dia 29, cu ta djaluna awor, na California. E dia 9 di maart lo ta conoci e ultimo paisnan femenino cu lo clasifica pa Rio 2016. E hoben atleta Arubiano lo competi den Campeonato Nacional di Atletismo na Hulanda diasabra awor. E hoben atleta Arubiano cu ta studiando na Hulanda, Michael Rasmijn, a bin Aruba pa 2 siman pa sigui cu su training pa e competencia nacional di Hulanda. E binimento Aruba ta pa motibo cu ta hopi frio na Hulanda y ta asina dificil cu por train manera mester ta. Aki na Aruba, a train tur dia y tur instruccion y programa di training cu ta di su coach cu ta na Hulanda. E hoben Michael Rasmijn ta hopi positivo y tin un meta pa kibra record di 4 meter di Aruba y kier logra clasifica pa Weganan Olimpico. Nos tin un periodo cu ta yama nos saliendo for opbouw na Hulanda. Nos tin un tipo di workout cu nos no ta haci ainda, pero of cu nos no por haci ainda door cu ta frio na Hulanda. Anto pesey ami cu mi training partner a tuma e decision pa bin train 2 siman na Aruba. Anto esey ta bayendo hopi netjes. E programa di train na Aruba, con tin cada otro? Con mes cu un persona special pa yuda of con ta? Well, na Aruba, mi tata ta yuda mi cu e tempo nan, cu mi tin tuma. Pero tambe mi coach ta manda schema tur siman cu mi tin. Mi coach na Hulanda, Ellsworth Manuel. Tambe tin contacto regular cu ne, tin un programa di training. Sigur, tur dia mi ta manda mi schema, anto despues di training mi tin cu manda mi tempo nan, ta bisa mi cu e tempo nan ok of malo of con. Cua e diferencia train aki na Aruba, di biento, core na Hulanda, bo ta sinti e? Bo ta sinti sigur. Aki nan ya, ta hopi mas calor, anto bo por yega un velocidad hopi mas halto cu na Hulanda, pero bo ta sinti biento si. Ora bo ta core cu na Hulanda bo no tin. E competencia nacional campeon di Hulanda ta indoor, mi a comprende, no? Si, lo ta indoor, anto ta prome bia cu mi ta participa na indoor, normal. Ja, manera mi bisa e periodo aki ta hopi trempan den seizoen. Anto normal mi no sa participa. Esey lo ta e prome indoor cu mi ta participa. E meta cu bo ta participa pele? E no ta un prioridad pa mi, pa mi coach. E no tin un prioridad grandi, pero e ta djis pa tene e vorm, pa outdoor mes. Pa outdoor? Si. Pero na april ta peak di outdoor ora? No, peak di april di outdoor lo ta ban di juli nai, juli augustus, ja. Dus e ta un seizoen hopi largo, anto trempan. Y ora bo yega na e seizoen ey, ora si bo tin meta nan? Si, e meta, e goal principal di aña aki ta pa cualifica pa Rio. Anto pa kibra record di Aruba tambe, pero e goal mes ta pa cualifica pa Rio. Den kilo bo a competi? 400, 800, 200, cuanto nos televidente? 400 meter, ta mi ta loke mi ta specialisa den dje. Anto awor aki, aña pasa mi ti mi a core 48:53, cu ta e second fastest time ever for Aruba. Anto mi tin full confiansa cu e aña aki cu mi coach por hiba mi den 47 abou of 46 halto. Bo kibra record di Jansen, no? Di Miguel Jansen, corecto. Bo kibra ele. Como un atleta, training ta exige hopi cos, pero no ta dis bin core den bisa den un stadion, pero tin hopi cos rond di un hoben cu ta train atletismo, no? Corecto, e ta echt un lifestyle. Mane un di e motibonan cu nos a bin kinan ta pa e weer, cu e clima, pero un di otro motibonan ta pa purba set up un par di afspraak cu pa uiteindelijk haya un par di sponsors. Paso e road to Rio ta si, anto e ta exigi hopi, e lista di exigencianan ta hopi largo. Dus mane mester massage tur siman, bo mester bai bo fisioterapia, bo mester bo suplementonan anto etcetera. Y tambe e caredanan ta hopi leu tambe. Nos tin careda na Belgica, Alemania, tur esey nan tin cu paga pe, anto Ami ta student na Hulanda, ke men riba mi mesun forsa mi no por. Si, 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 e ta dificil. E ta, si. Bo a scoge pa e competencia pa wak si bo por logra toch pa Hulanda, dikon no Aruba? Dor ku bo ta bai skol ya nan? No, mi ke representa Aruba. Bo ke representa Si, Aruba? si. Pero mi por, mi tin e opcion di kies pa Hulanda tambe, si. Pero si bo logra lo bo tuma e decision ora? Si, si mi logra lo mi tin ku tuma e decision pa. Pero bo ta satisfecho con e train a bai na Aruba te awo? Si, te awo ki si. E ta e ta super bon anto e ta dushi tambe pa bo train den e sinti e calor di bo hendenan un tiki. E ta e ta great pa train na Aruba. Mi stima Aruba.